Rohingya National Education Board or torfóttun Bangladecór refugee camp or mazé beca beci iskul ókkol diyé dé, héçe bútore ekkán iskul or mazé añára kissú student ókkol loiyóre házir ói, student iínottún añára Kuranor tofsir ókkol fusár gorí dóiti gilé itará juab ore dit fare, héndilla hádisor zodi forá dit dóiti gilé fori fare, Rohingya fonnáre foriyóre itará hondilla kamiyabi óiye hoódde jiníccán onora video ar zodi first to end foijjonto só dóiti gilé bála gorí buzít faribá. Añára maiyafuain ókkolottúno fusár goijjúm, ar kissú añárar morotfuain ókkolottúno fusár goijjúm. Eçé zeén niki ustad ókkol fonná foradde asé, héndilla mastor ókkol, moloi sáb ókkol asé, iskul iánor mazé beca beci mehénot gorér nizor koumor fuaindóre muúmikká agai nizaibálla bóliyóre. Nizor koumor fuain ókkol yó hoddúr kamiyabi óiye hoódde jiníccán onora video sailé buzít faribá. Onorar mehénotore behár no zadde, iánore yó onora becók buzít faribá. Tóile aiyó añára video cúru. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír Allar nam loi, zibá boro meherban, beci rahamwala. Sura Zilzal, Madani, 99 nombor. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Zehón fura zobin haf cúri zaiboi ibusale. وأخرجت الأرض أثقالها. Ar zobine nizor fuzare nelai dibo. وقال الإنسان ما لها. Insane hoibo, zobinottún ki óiye? يومئذ تحدث أخبارها. Hédin zobine nizor hóbor ól boyan gorí dibo. بأن ربك أوحى لها. Tuáñr Robe híinore hókum goijjé dé hétolla. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Hédin manúic dhái dhái wafes óibo, taráre tarár amol dahá diya zaibolla. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Toi ze dúil barabor bálai goijjé dé óibo, te híin dekíbo. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ar ze dúil barabor burai goijjé dé óibo, te híin dekíbo. Añárattún beca beci kúci ókkolore zahér gorón sa. Zendilla niki moloi sáb ókkol, mastor sáb ókkole, héndilla bout lamba cómot dóra Ingrázi fonná ókkol fori, Arobi fonná ókkolore fori, kútba edde, héndilla hádis ókkol, héndilla Inglicor kitab ókkol foitté muckil ói zagói. Kintu hoddinor bútore Rohingya fonnáre foriyóre, héndilla cúndor goríyóre añárar zubanot mazé buzái dedde, yiánore onora video cóo dekíyo. Onora beggúne borai goró jiníc iínore, añárar koum héndilla torki ódde yián, úde koumi fonnár mehénnotor zoriya. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñr nam ki nam? Añár nam óilde Sufet Alom. Sufet Alom. Toi tuñí fonná foródde iskulor nam ki nam? Amol Children Learning Center, Rohingya Ashar School. Toi tuáñra eçé ziín fonná foró, íin ki Inglicot, Burmese-ot, náki oinno ki hon language-ot mazé lekké dé kitab? Añára fori dé kitab beggúnore Rohingya báca, Rohingya zuban loi aró lekké dé. Mane Rohingya zuban loiyóre lekké dé kitab onora eçé foró? Ji. Toi tuñí eçé ho kelasot foró? Añí eçé tin kelasot fori dé. Toi center yián to añí siní dé mutafek age to Nurani hoiyóre accíl. Toi ehón ki onorar mane Nurani nai niki? Nai ze. Tóile ehón cúdu Rohingya language. Ashar School ze. Toi tuñí eçé ehón ho kelasot foró? Tin kelasot. Tuñí eçé bótti óibar age fonnár mazé expert accíla né? No accílam ze. Toi eçé bótti ói baade ehón tuáñr change in ki? Tuñí bodola hoddúr óiyo? Tuñí age hondilla accíla, ehón hoddúr óiyo? Ji, age añí exercise gorí no zaintam, bout zoilla zani faijjí, age no zaintam de endilla jinis óijje añára Rohingya koumor, Rohingya bácare zani aró bout dhoilla cíki faijjí. Toi tuáñr átor mazé ehón zibá subject dahá zar íba ki? Íba Rohingya fonná, Rohingya science. Rohingya bácar mazé Rohingya zuban loi lekké de uggúa science. Ji. Tóile tuñí zodi ki tuáñr mon sailé, entu ekká gorí kessú fori óre añáráre mani fúnai faribá? Ji, farim. Hánar kisim ókkol. Añára insanottú tin kisim hána há fori. Ek kisim bol bará de hána, dui kisim gaa bone de hána. Tin kisim óilde hefazoti hána. Ek lombor bol bará de hána. Bol bará de hánare English ot hoó de energy giving foods buli hoó. Añára zedún ham gorí, beggúnolla bol lage. Ze hánaye añárar Bol bará íinoré bol bará de hána hoó. Soil, thayon, sini, bathar íin añáráre kélaite, ham goitté bicí bol bará. 2 lombor, gaa bone de hána. Gaa bone de hánare Inglicor mazé hoó de body building foods. Añárar gaar háñddi ar samor mazor gusso zura zura yáto ranor bol mozbut gorí barónor modot goré de hánare gaa bone de hána hoó. Gíu, dana, dhail, hoóñla, mothóror dana, dud, anda. 3 lombor, hefazoti hána. 3 lombor, hefazoti hána. Hefazoti hánare Inglicor mazé hoó de protective food. Añáráre biyaromottú basai aram tákonot modot goré de hánare hefazoti hána hoó. Gulagala, totorhari, dud, íin hefazoti hána. Gulagala ar bazu totorhari, keñsa háza ar bazu totorhari norom ar moza óibolla buli rañdí. Eçé bicí fuain ókkol asé de hétolla buli añára ek uggwá fuare ek ek dhoilla subject ókkolore, kitab ókkolore foraddé Rohingya fonnát mazé. Itará hondilla cúndor goríyore gaar aramiyotor hánar babude onorár muúntun explain goijjé, onorá beggúne fúnit faijjón. Añárar koumor gura gara ziín niki aiyédde fuain ókkol asé, yátoba añárar dhoilla ziín niki manúic ókkol asé, hítara dóti aramiyotor hána ki zanedde óite gele, faida wala hána ki zanedde óite gele, tará dóti íin háiyore din buzí soledde óite gele, tarár mezaz, tarár aramiyot bála tákibo de yían ítara foriyóre dase zani farer. Tóile añárattún iyattún aró kúcir hotá, borair hotá ar oinno kessú nái buli dase acá gorá zar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق الجن والإنس ليعبدون، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Añí beggúnor age Allah taalar cúkuriya gorír, ze Allaye jinnat ar insánore banaiyé de ebadot goríbolla, ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore ogona durud foóñsonor baade añí uggwá cóñço fuaye onorár muúntu hoekkán hotá hoitó sair, Allar toufik loi. Añí onorár muúntu e hotágan zanai dito saidde, aijja añárar Rohingya eskul hoi, ar Rohingya fonná hoi, Rohingya kitab hoi, añárar háte háte ar góre góre lot faiyí de, añárar murubbi ar ustad ólor mehénnotor zoriya, tarár mehénnotor bodola ajore azim douk. Amin. Nizor zuban hoóde yían hondilla zoruri de añára fúni sai. Nizor zuban hoóde yían hondilla zoruri de añára fúni sai. Allah taalaye Kuran Córifot hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Allah taalaye Kuran Córifot formaiyé de, Allah taalaye Kuran Córifot hoiyé de, añí honó nobi no de feçái, kintu de feçái de ze koumor hé zuban loi. E ayat ibáttu buzá zadde, fottí koumottú zuban asé, héndilla añára Rohingya koumottúno nizor zuban asé. E hotálla kintu añáráre Bormar zalem hókumote nizor elómor hókkottú dure raikké. Aijja añára Bangladecót aiyóre nizor zatir elómore Rohingya eskulot lekí fori faridde híanore beci cúkuriya goron sa, ar daf gori cíkilon sa. Kiyólla buli hoilé Allah taalaye Kuran Córifot hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Allah taalaye Kuran Córifot formaiyé de, elómdar ar elóm sára borabor né, yáni borabor no. E ayat ibáttu buzá zadde, elómdar ar elóm sára manúic loi honó ottót borabor ói no fare. E hotálla Allah taala añáráre oinno koumor dóil nizor zatir elómore cíkiyóre duniyar muúntu sinno dibolla toufik douk. Amin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kessú habil baádur ókkol, I Tinza Mong, I Tinza Mong hoóde íba Kessam Prener Bormá decór síyasótoré bodolibólla kucíc goijjé dé uggúa síyasót goróiya maiyafua. Íbaré 1994 Septhembor macór 11 taríkka foida goijjíl. Íbaye Mandalay Universityttú DFL hoóde dhigiri loiyé. 2012 cónot hom abadi koumor mosola loi Bormá agagura eskuilla fuaindór tonzimot millíl goi. 2014 cónor Bormár elomi kanunor mamela loi 2015 Marecor 6 tarikót hórtal gorédde októt fulúce dóri dine dine eri di, sair din baade ar ekbar dóri Tayawoddi ziyólot bon goijjíl. 2016 cónot ziyólottú súri Radnabus Universityr eskuilla fuaindór president. Añárar decót mazé ki ki óil dé ar ki ki gozzíl dé, iín beggílinoré Rohingya fonnát mazé kitaboré lekíyoré dase nizor koumor muúntun aiyédde new generation ókkolor hañsé foóñsai der koumi fonnár boardor mastor ókkole. Dine edde raite mehénnot gorí nizor feçoré bát nodi, sogóre gúm nodi, bibi baiccáre kurbani diyoré muúntun aiyédde nosól ókkoloré Rohingya fonnáre foóñsai diyát asé, itará beggúnollái duar aros.